Tak ada Udin sakit perut. Mahmudin. Oh sakit mah. Sakit mah. Udin penjual kaca. Namanya Cancang Din. Udin sedang menonton silawe. Namanya Tonjidin. Namu aja. Menonton salat Tonjidin. Ayo. Pokoknya pakai din. Kok pakai din? Udin pakai kain saru. Namanya Lagi cetek kau Sarudin. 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 Wa Udin Nasarudin. Wa Udin la pilih. Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat tolong saudara assalamualaikum anak kami pulang kanan mulu-mulu kami sabakan Oi kapado siale atau cipakalan telah mengundang ke ini jamuan ai joko nan jauh sudah dilayangkan joko nan hampir pinala dikapurakan jamuan apa nila rasul baparantian ipala la rasul pariduangan joko nanawi ayana barikan joko nalita laba bari makan sekarang lagi 20 palitan dari sila nama pangka kaini jamuan antara gadis sanero ada memakan antara gadis telingo hendak mendengar buana masa laba rasul dimakan laba rasul di bibi di tapinyo cawan pinta biasa kami palakukan joko nalai papatang tasibuni joko nalindak papantang membari sabab bagiku katonyo kami dari dan tua-tua duduk agak tertinggi ia tak terlintih tak balakangin tua kekurang ada kami terpamuliai semoga kadang kekurang ada kami terpagauli nak ketek kekurang ada kami terkasihi sidangan bakanda di tabu namani kok tabu tibarau nanado de kami nama jadi
Ina abakan dalam mangsar kujuruti Cuma nasib di pihak kami sama tu onde-onde joko do ubi sabuah jo lagi kapi nonton narape tu jo modo kadang jo kete datang dari jauh datang dari daki labai pun mana kaini jawale hendak mendengarkan cerita selawat silawai dulang padu ini tampe antara kami lain barampe topan singalang ijo ya adalah kisah kala samudape ko selawat tupan singgalang alam-alam sange lagu tak adu buat adape suara laga para ulah babuni belik lai dicuba de damang salemo lubang itu atas sumbe oba ini kami kemana-mana
Dibagikan basal lawai kita dah ulujo bagi tulah nyoban ayo kado lama-lama nangku deka kami mengaji tahanan jodoh ai karena pengajian delai panteng pado kita memang ya penting sekali lah saja roh agama delai walau lainyo mikiro iyo kini indah ahdo iyo walau lainyo mikro tabalah nan manang konyo adalah indah laba aba indah jadi apa-apa Bismillah Adalah inilah pengajian lah dari kami nan badu di dalam Bila ada peke berkahan Barakah rohlah di nyawah lah pengajian kami baju Oh di nyawah lah keturang Iyo saudara karib dan kandung Lain ada pepido mana paham mana santo Di angin bati yulah di ombak apa sabun
kandung ala bacicina haru di hujan oleh dia te awan air di cawan kita curahkan dia buruang tahara bang di hutan pun layak di tangan kita lapikan deh itulah misal rupa pengajian nilai kaki nan banyak tak ada keputusan karena itu pikir olehmu dan sebuah hati surah tentu iyo man arafa dengan nafsu delai mana arapa dengan nafsahu Nalafa pada arafa dengan rupahu lah siapa mengana akan dirinya seolah mengana akan Tuhannya lah tutup ilah kaji olah diri naknya tu sahabat diri nak tentu dan nak inyo kulimah nana ambil dan lai janganlah lupa ya kulimah lah kalau kata tu dia kulimah lah mula pertama ayan karajia menjadi singa jo tubuh nan kasah lai bau rek batu lang barabu balimpo lai badul hakikat ai kulima illah oleh janganlah lengah ya itu tubuh ladanan ayan ya sabita indala bakulik lada badak yang lada badara indala baure indala baure de batulang lada sabuah bahati tak ada bila dipandang batini oh ayan sabita delai mangko katantu delai iyo dicari iyo dengan alemmu jumato hati oleh dia tuatu lima ilaha pinta ke guru kulima illa oleh pinta ka guru sabananya diri iyo denan la itu delai iyo diri oh iyalah itu oleh padul hakikat oleh diri dan jilat delai padul hakikat delai diri yang jilat anti panggang letak anus lah direndam tabasa delai jauh padonyo bukanlah minum oleh bukan makan oh lalu jo jago oleh dilakato jangan jago nan dikato kan jangan lala supaya nanya tu onan lai si ujonan deka padonyo guru delai kaji ulangan dikaji bana oleh salah dalam makatan pulangnya iyo api ko kada kasana pulangnya segala alam kulima Allahu hanalah
ai ko kurang ingat dan akan misal salahku ibarat sebuah cara min lan lai handalah liye sebuah cara min ayanda la pegang cara min kalau ditimbang la de ayan karajia hai samisal sarang bayang-bayang aduh dalam cermin bayang-bayang aduh dalam cermin dan iyo wujud namun yakin ilai ada pun orang nan baca ramin si wujud muhad namun kodi baitulah misal kaganti nasaka ulang ka guru delai tambahlah surah nyatu nyawa dengan kulima iaitu kulima la ilaha illallah paham kalau lai masa alamat santoso palangkahan rancang langkah selangkah janjang kena dihimbau Jawa malayang seru bola tabuka Tuhan jola tak yang enak dalam saru ko kampuang nan lenak nende soal pengajian sakiyalah dibuka dari kami badu nende topan singgana muluh lapana tamu sebagai pembukaan hai mula para tamu pematangkanlah pihak hai tamu ko tiba alun jurado karena panitia asadang bausaho nende bausaho bana di mumpo basahamu kapan karado kadula mikronyo supaya nak lena supaya nak menyalero sana gitu mama kainyo nende na gimbang kuni di tangga talingo aku lagi hari baru lah mulai sanjo maklum badiki mungkin sampai jam 3 tapi habana pinakoni mungko adonan kete adonan tu ay adonan di pandang mata la samo hadir di muka bersama aduh mamaji ay hapetan nanyo nende maami video aka untuk FB Pro kalau tuannya konten kan jadi jo nende aku lagi indua FB Pro supaya iyo ay dena acape oh dena lenga jalala dodolnya iyo supaya na acape jo akan niyo ay lagunetnyo ala sudah iyo de nyomonet dena le dolar ko bajalan pulo la biala de nyobo na jamata yang iyo ko malanji pulo sambil yo dena la de mangun tende na la indak de apo di sambil macalia de badi kio hai jang tayang yo jalan juo akiti kitola umumika kapano masyarakat dan bahasamu masyarakat iyo nala cempaka yo dena la padonan la khususnya iyo ai padonan de umumnya kana garian lupu ajan tanyo ko adoe dena la jawa dari lokasi yo surau nangko namas iyo dulai dudu anong trong biru mame masih ane masiangnya ai pasunu giro nan mela datang basu giro iyo malah tibo karanu acara debadi kio kana ala iyo ai nan bamulo apalagi topan la singgalang sebagai yo pangambangkan lapi anyo pangambangkan iyo ai de
manusia atau sebagai pancubo mikro. Denalai kapado kaum nan bundo kini nan kita lain bau juo. Karena nani oi bundo Memang galamu basegenyo. dengan yo rede lai kakana. Denalai rede kamu ko. Rede iyo ai nak kiri, iyo ciko ai kabalakanganyo. Oh biasa dalam memakai pada akipanan nomor 5. Oh bianan le malam makai skincare iyo ikan jadi juo supaya denalai bundo enak glowing yo lamu konyo. Sakurang iyo ai la kurangnya tapi jualan bundo iyo di malam adenyo kini bersaing yo banana jando Apalagi detane tukang la silawat memang de bujang la di malam menangku. memang yo bujang banana datang ke lokasi kita nangko. Kapadoan la yo kaum Iyo ayah. diumum dekan juo. Nama siya wae dudu nongkro. Walau mangece jo kawan lamo. Nama siya dudu lama tao tayo denan di warung yo la kopinyo. Bianan sedang bermain ko walau bermain batu domino. Pasugiro nan la datang paca pe iyo malatibo. Bianan sedang mengucuk iyo wae kopi bagulo. Oh wala mamino matetello wala mamino cappuccino. Biasa sedang membeli rokok walau membeli gulo. Hindi karano basilawat. Iyo bamulo. Andalay to panan singalang na mulo para tamo. Siya po din ang lay datang
Hadina padang Arafah dengan parantian Allah menangis Siti Fatimah Nabila wafat dengan dijunjung tapi kan taklah anak-anak bulia kan diberi jual lagu denan lewa udin lei rasul kasiro andalai usadu sana disiko baik ko salah tarimu eko usah talando hai wa udin mau kawin wa udin mau kawin potong panjang potong pendek potong panjang potong pendek udin panjang pendek udin gadang yang rajin berdoa Aminuddin. Oh amin Amin. Namanya Aminuddin. Oh din yang penjual nasi. Namanya Nasiruddin. Oh din yang garang merokok. Ai namanya Rokoudin. No. Dah. Gue ada waktu Udin yang kadang merokok, rokok Udin di Samsudin. Oh, rokok di Samsu Namanya Hadedin. Namanya Luhmanudin. Oh, rokok Luhman ya. Namanya Suryadin. Wa Udin mau kawin. Wa Udin mau kawin. Potong kira panjang, potong kira pendek. Udin kadang kete. Udin panjang pendek. Udin yang di kamar. Namanya Kamarudin. Udin pengen balas sapi. Namanya sapi Udin. Udin menjual bubur. Namanya Burhanuddin. Udin yang sakit perut. Tak ada Udin sakit perut. Mahmudin. Oh sakit mah. Udin penjual kacang. Namanya Cancang Din. Udin sedang menonton silawet. Namanya
Tonjidin. Namu ada. Menonton salat Tonjidin. Ayo. Kok pakai din? Kok pakai din? Oh, din pakai kain sarung. Namanya Sarudin. Lagi cetek kau Sarudin. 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 Wa udin Nasarudin. Wa udin la bakilin pilih. Aku dirantang lah nama panjang lai tantu bahla jelo jelo. Dia puntah lah dikatakan apa gunung. Nilai itu lah dikatakan. Ya hendalah kisah orang beribamu dari sanuaso. Ya hendalah tibu. Tolonglah sambung sesudah itu. Ajo buah naranca lagu nansero. Sambil makan irama nasihat pulau. Sekarang aku nak kami buaikan anak jago. Ambil nasihat di lagu iko. Kapado mama di kampung kita. Ganggamlah are, patilah janji. Itu kado, itu mina. Tapi kau kini tak balik pasang. Agama adat lah tak bulakan. Oi ulah budaya datang. Minang lah jompang cantiang, kau rumah dagang, kinilah mirip. Dek tiang benar membawa raba, mangkonyo hilang tampe basanda. Dek tiang benar membawa raba, mangkonyo hilang tampe basanda. Minyak mama urang kapandang, Yo, bapak benar. tinggi dalam nagari. Aku kamanakan dan dilengakan. Tontonlah kami, mak oi jangan salah jalan. Kemanakan jangan dilengakan. Tontonlah kami, jangan salah jalan. Ya datang sandi basan di sana. Yo, benar. Basan di kaki tabungo. Mbak itu kata Bapak Taminang, agama adat onde usah. Usah lupakan. Mbak itu kata Bapak Taminang, agama adat onde usah. Apabila gaganglah janji, Mbak itu kata Bapak Taminang. Ayo nande ulah budaya datang. Dek tiang benar membawa raba, mangkonyo hilang tampe basanda. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu ala Muhammad sallallahu
Allah